Chini langma kaisa khumbubar haisi srapsani bagui chini langma. Bufuro tamo jani wngui thangno kebo saimanya khumbubar bo haino bufuro hoi babrai chai thangno abo kebo saimanya abono chini langmano khumbubar bai surthai kalaijago. Chini bwsak bisingo bwkha tongo aro joto kokno chobui tonio phiya chini bwkha kaisa sola haisi aro joto kokno dawai tonijago. Abono bwkhao kok chobui tonijago. Phiya bwkhao kok chobmani abo kaham bo hamya bo khaio. Bwkha sitra tei bwkha kaham aro no saimano. Bwkhani kok joto khulogui samo bo chaya. Nung sake nung no hamya hingjaknai abono uansukna nangthai klaio. Hingke bai rok tini ni video no rok sajak hingke like comment share khlaini ta pogdi tei o channel o kwtalungui tongba hingke subscribe khlai nari nor joto no kaham kwrwngma tongbai di hambai.